Siat Tuhan debata amata dohot sianana Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Turbuk nasiakatan itu hata jamita di tengah-tengah ni pertanyamota di bagasan opason di mana tersurat di ulaun ni apostel di bidu tolu mamuka maisian ayat 12 saha arodi ayat 10 siang tapi yang tihuma di bagasa rohat tabi songonoma di dok disi alai marnida isi Petrus nin nama madok natoropi hamu hala Israel buasa longang rohamu midau buasa hani diberengi hamu songon nahira gugunami sadiri manang hal daulatun nami bapai merdalan halakon na dipasanga debatani si Abraham si Ishak dohot si Jakob debatani akka amataido Yesus naposonai nabi nasahat jala na sinu ada homuna di jolo ni silatus nama dok uhumna paluakon ibana niang alai di suada kamu doh nabadia jala partikori dipangido hamudo lehonom tuhamu pamunoi alai di pusahamu do pertugi Tuhan muluan imah dipakai hedebata siana mate hamido akka setidang ini asa alani hapor siau di kuarna do dipargugui kuarna halakong nani ida jalan natina damuna gabi dilehon hapor siau nasihat Tuhan itu hakisar tu ibana di julumuna salutna ope hamu aliak kadungan huhilala nahurang boto do hamu ubaina di ulau kamui songonido nam akka situamuna alai di pasau di batadu di si na pinabuana hian marhite-hite hatani saluku panurirang madok si tau na birnido angko Kristusna atong bauba jala paulak kamuma rohamuna asa tarsesa dosa muna imah sahatna sadidokdo buku ulang apostel imah berita taring utaka ulaun ni sisiani Yesus manang berita taring utu ulaun yang kena porsea nang apostel ni Kristus idomulo takas tapayut ikut dukon hehe Yesus sian namanya manai ibana tuban wakicang dinapitor di pasaor todi porbadiai tutonga-tonga ni akka sisian uju rakna sida markumu di bagas joro manang uju di pasaor hot debata todina tutonga-tonga ni ngulu ni akka situan natoro tunggu bado habaranium ni akka aporse hati-hati muba habaranium ni nam apostel ni Kristus manang na si Simon Petrus pe manang na si Yohanes sendiri molosangan asida dimulanai sahon na kuduron sahon na babiar alai dukon hakikion ni Yesus senamate
Dukon digohi to di porbadiai nasida. Dari sido kuaso nasida lahu makatidakon Kristus Yesus nakkehe sian namate. Dari sido habaran nasida makatidakon taringot tu goharni Kristus Yesus Tuhani. Dari sido kuaso nito di imangula tu tonga-tonga ni aka apostelna kabisay terpatupa nasida lahu patupa aka ulau nabalka. Memang anggo dingulunya kana Persea ia mangula tot dini debata laos di papatarido lan aka halolangan. Sahi di patarida honido pekerjaan Tuhan yang sangat besar. Memang di tonga-tonga di perdalanan Huria lamangir bang aka huriai las ido natah tidakon nang satu sama. Imana ta bereng aka manggota kena nami ala memang dung digohito di perbadiai aka sisyani manang aka apostelna sahalinai gabe goh wasuma nasida. Ido di pataridahon di bagas atur pukohon dina di baritahon taringot tu nadi pamalun apostel Petrus doh si Yohanes sahalak sahib pakpang tu. Dapatan na sayro ujui di pitu bagas na uli di dok nasa tergantung tuh kena macalok asia-asia alami maksud ni mana masa ujui di hati kai alai ala roti kini apostel Petrus doh si Yohanes tu bagas joy di idama ido di bagas satu pukon adura satu pukon anggo napak pangtubui ido rohana lihono nama asi-asi ale di dok ahana adong diau imahuliat tuh ditakuk mah tangan mah berdalam mah ahana adong alam memang kuasun itu di porbadia itu nama mula di bagas dirina itu benar kita sekali kalau nggak bunuh nih Jepang jalan memang lo nggak melakukan atau robi di dok nabi dasar jalan kebelam merongoman narok tu bagas cerai memang mula adong agak ulau nasi spektakuler nasohia di ida coma memang keter masjid bukhara lahumar didai jele didudui sasitongna wasoni isi do nama gula desa takas do dipakai si Petrus kesempatan nauli lau bagua kon sasitongna tuah kana torok bagua naso dirina naso hakukuonna naso hapikir naso pikiranna naso wasonan na mangula marhiti-hiti halongangan na di pamalum saya papang tubui ala di barita ako mah tuwa kasituan na toro di barita ako mah isi dosa sitong na Jesus Kristus jelai menata bereng agamang utak kena nami di bagasok terpukon di dok isini pangajarian jamitan ni si Petrus di dok ibana do babua Yesusi naposo ni di bata ido di dok nakin di bagasan ayat 10 tului na di pasangat debatani si Abraham si Ishak si Jakub debatani aka amateido Yesus naposo nai aharona di dok na disi molo di dok diguari Yesusi songon naposo ni debata hamba Allah yang menderita ya aku dok mulo dipangetusio ni halak patak mulo di dok rupani naposo ni debata sasitongna sederhana do nani dokna madok pangului
madok parhubas. Ido mulo tabereng di tonga-tonga ni pulau dihita halak patak na mek manang nabal gape sasitongna mulo didok na poso berarti naradi parhubas doi. Mulo na julo di Bonapasugit mulanya akau lawan itu pernah saya selalu dilibatkan akan naposo ni luati naposo ni hutai atik penuain ngelamor nuni lamor asing ni akan perkongsian na ada selalu dilibatkan sani bui putuk otot sasitong nak memang narade untuk bekerja rade lau marhubas rade untuk melayani. Ido mulo didok na poso. Asa mulo didok na poso ni di bata namar lapatan dui pangului dinasa parsuruan ni di bata. Semua Yesus ido nanal jupang di tonga-tonga ni bangulion na tu amai. Ido panaya didok ibana iya anak di colmaibe dada asa jului hala ibana ubanaro. Alhai ibana balik pangului. Memang mulo di tonga-tonga ni halak batak herados dohot halak jakurina julu. Hidupan nagabe mulo di kita halak batak rupani terjarang do karni halak batak si pangului. Dari tiap kaina budu arung cupak kamu warni kita halak batak warna di basi pangului terjarang doi. Alena dong warna isi. Siuluan, Sultan Uluan, Mangaraja Uluan. Herido. Asa saya siuluan di mana? Tengah di pangului. Mulut tak uji pe laho membuat saga arti tari motuna posoni di bata. Alam memang ido di bagas satu pongon. Las ido jamitani nang apostol Petrus. Pabuai Yesus si ima pangului. Panguluyonna satu namati mulak mangulu manai tu banua kicang musik asa songon dia Yesus songon naposoni di bata ala panguluyonna dulu sinaranal itu ngatongan dunguna alani nak kita bisa sitongna nak tinubus ni Kristus Yesus memang ikut kebesai pangului kita dinasa pareta dinasa padohan dinasa hata dinasa barita nauli alana pangului ni Yesus ibe juk pangului tarida sen sadok nguluna sen sadok guguna sen sadok luba-lubana sen sadok jamitana sen sadok udana sen sudina sata halungangan nak natupana sen halak bokonna sen serek rohana ima dijami tahun apostol Petrus dosi Yohanes hamba Allah yang menderita pola didok di bagas satu bukon nabadia doi bana natikor doi bana danga dong dosa diulai bana dan alani hasala anna ubana tersilang ibana alai holallahu makoko hita jolma berdosa imana parjulun tabereng syatu pukong doh dapat dua dido babu dibarita do taringotu Yesus si ima babua pertugi Tuhan nguluan tu ibana dido pertugi Tuhan nguluan memang dungahi Yesus jenna mati da ibana do manuki kita Tuhan nguluan dan adong dalam asing dan gabi Tuhan mati yang kita ditugihon alai Tuhan nguluan hidup benar hidup rupani di Yohanes tur Aisyah punumi Aisyah ono doholong ni rohani di batari portibion pola do anak nana sasadi di lehon asa unang mako asa unang mate alai asa tu hanguluan nasa niling luar biasa dong jamitani apostol Petrus laho maka jongdokon bahwa Kristus HP
pertugi Tuhan luat tadui ngabe diukap dalam tuhita Tuhan luan wae nak Tuhan luan nak saliling ni liling na apa tu lu khodidok babua memang silihoku kodo Jesusi marhite todina silihoku sawona tadok makin anggu dimulanai memang sawona adung bebiar nasida alhai dukon hakekeoni Yesus cenamate dung digo hitot di perbadiai nasida tung dile khodo kuaso dile khodo habokon dile khodo habaranion laho marbani danion hamok tamang dotakena nami memang anang berengot tadi sirupani di tengah-tengah ninguta tuk sumarku godo memang tuk so berkutik do hagogo onni portibion maralohon kuasuni di bata aido mulu di bata kasekala jauh di ujiaka apostoli kuasuni sih di batu pahamu di baik kamu alehala habaranion ni akan sisiani bahwa memang tutu si tutu dok kuasuni di bata marhite todina asa memang marhiti tordini di bata gabe saya diajari dosa ngulu ni akan aporsia maralus jalan memang oddo gogo ni tordini di bata mangula di rohani si Petrus dina disukun ni akan situ amalimi gogo ni ise mana kuasun ise di pangasahuk kamu patu pakon halunganane gabe tersingot bisa ada sejarah perjalanan ni HKBP ujui odoh ya masa di alus ni Dr. Justin si Hongbing almarhum uju perang dunia kedua Jepang ujui marpaso di Silidung di Taruto hiado disukun ala Jepang ujui opwe almarhum Dr. Justin ala memang dihatiai tangan pada dalam Jepang lam rarat halak batak nagabe Kristen jala dibotong Dr. Justin sebagai epurus ni HKBP dihatiai ahmad disukun halak Jepangi ai Kristus doho nagabe uluan pimpinan ni halak Kristen asa taberang jorupani memang sai dilehoto di ido alus tukan ngulu nyaka napor siai ahama alus ni si justi di hati songono di do ibana da kristenau ale nasrani do imalusna ala di do kristen ala gorni kristen di hati hai masai di hasuk bukan hal Jepang ala di do ibana do nasrani doang pimpinan nasrani doang nyadus beri mado nasrani nang ala Kristen bera iduna bereng nata bereng nang ditonga-tonga ni perdalanan ni kuliah di mulanai nang ditonga-tonga ni ngulunya ka apostolipe marhiti na ginuhan ni todi di bata saya diajari do nasida maralus gabe ido mapana sida terus marwaso marbarita nauli alania kama do takena nani ikusai lam takasma panadeota di Kristus Yesus Tuhatai jala memang saulat iba nama tapangasahon di tengah-tengah ni nguluta holak kuar ni Kristus ima tahati dakol di satu nguluta songon mulunya ke apostoli napi ada kesempatan di nasida yang alai deng gabe dirina na gabe di pasangan nasida terus do kuarni Kristus Yesus Tuhatai imaha taridani serek rohana nasida mari ti samutia mari ti sadok
nasa parulau nasida siapa hari tongat kamang rotak kaya nami ala penukun-nukun donang di tonga-tonga ni nguluta disada suku-sukun najolo di gereja mula-mula memang ido suku-sukun na dari minggu udah. Kenapa orang selalu tertarik kepada kehidupan orang Kristen di mulanya? Ada daya tarik. Asing ni nasai diperlengkapi atau diperbedi mulu nih akan aporsiai. Alai memang daya tarik ala terus. Ada nilai plus, adong hatadianna, adong keistimewaanna. Mariti hatana. Marhiti nguluna, mariti sedok nasa papahinan. Gabe ido lahu menarik cabut ngulnya ke jorma. Lam manada isido Yesus Kristus Tuhan tay. Atau ngakamang utakay na namin sa marbuko mahita jala tahamuluhuma pabuwa Kristus Yesus ido partu kini hamuluata. Amin. Guarnido tutu ale Yesus naik terus barita honon nami. Guarnido tutu ale Yesus naik kon hati takonon nami. Disadok mulu nami siapa hari. Marhite pikiran, roha, hata, papahinan, nang ngulu nami si kanupari. Asa marhite gabelang takas itada sadok pangisi ni portibion lumubi na sutu madaho isi doho sasitong na ali Yesus anak di patak bahwa hodo na kosong itu hani partu gitu hanguluan doho tutu jelas ini hokap nguluan nuai nang sukut di ngulu nami nasai maka porsaiho kalau asmatuk din saya mangula mangguhi mian di kanuk roha pikiran nami kanuk asai batau hok kami saya markudu laho mamaritahu katamu pasu-pasu mahami kanuk ala hodo bona ni sadok hanguluan nami tuk doho sumariho kami doho narikot nang dingulu nami pasu-pasu sudi roha pikiran nami bi sudi ros dihuriam diganu pingananna toktong ma sai kuhiom ngulu nami kabe sai mardana sona Arya doho korngepe untuk melihat madiho Tuhan ho madihami jala kami madiho marsana pakuan manotong rodi saliling-lilingna. Amin. Edeta nomor 100 siap obat.
Hupuji hupasanga pami ho ale amang pardengga basa. Hupakilala ho kami do ale amang pangiring-iring di hami ganuk marsada-sada. Sahatu tikion ale Tuhan namar mulu do hami di Joromon. Iman ama mga lanjuton sermon nami sermon wek ale Tuhan imana ni hasuton ni wek Bethesda wek Kanaan dot wek Nazaret. Maule ate mani ho ale ama napos dorohan nami nang tuari-ari nanay robe ale Tuhan boy hamirat marpumu sude uek di bagas Joromon ale Tuhan mabegi hatam nabadiay. Maule ate mani ho ale Tuhan di jamita nang pinatol hasni ama nami pendeta nami membantu biktu hami ale ama. Napos dorohan nami lopokono mo ale Tuhan tu bagas rohan nami marsada-sada. Asa boy di ulau kami ale Tuhan di panulun nami sigano hari. Nahodo tutu hapor seay hami ale Tuhan manang ahape na masa di panulun nami ale amang nabasa terlumumi maditikyon ale amang di saat pandemik sa pulsyon ale Tuhan sipata mabir do hape sipata gale pamatang nami ale amang nabasa alay napos do rohan nami molohodo hupangasahok kami di panulun nami ale Tuhan dang murang manang ahadi hami ale amang nabasa alani mole ate madi ole Tuhan di padongan ni hami. Amang nabasa mole ate manihon totong do pasahaton nami kumawa malayamang amang pandita nami lubad tobing amang pandita tumangor inang pendeta borusi tumorang doho sude parhalodong ni huria mona le Tuhan doho ruas ale Tuhan nalong ni huria hagabe pesising amang arja totong do pasahaton nami tuho pasada mahami di bagas holong do asini rohami ale amang nabasa. Molo tung kadongan nami di ruas nami on diak ka bagasan asak ni roha buat maasak si roha nasida aleamang molo nadong di bagasan parsahiton dang boy huari hami sada-sada asi maroham aleamang pamalung masahit siap pamatang nasida molo na adong di bagasan akagale pamatang na alani situasi ototong do pasaton nami tu aleamang molo adong di bagasan akalosok ni roha napos do roha nami aleamang tutuha mo roha nasida asang dia di minggu-minggu nanengro rapak marsada hami mabege hatam nabadiay di bagas Joromon aliamang namasa Tuhan nang hami penamulu disun totong do pasahaton nami diri nami tuho nang dia kanakon nami aliamang di rumah tangga nami lepas pribadi ale Tuhan akanakon nami muliasan nami satu nama gudang molo di nami ale Tuhan baik nasida ibu-ibu magudang molo na di pakagasan pasikolan ale Tuhan lema ang hapistaran nasiyan ko tarlumobi ma di jamason na ale Tuhan na online ang kaya nakon nami mungkin gudang aka hamaulon do diak na tuwa-tuwa na mga jari petotong do pasaton nami tu wala amang nabasa molo na hululus do yan akon nami siya pasikolan na naing mamelanjut tu sikona na lobi tinggi ale amang totong do pasaton nami tu asa boy patudo mo din na sida sikolan na dumengan barko lomoni roham molo na waka dewasa do anak nami ale Tuhan nang tiki na marumah tangga pos do rohan nami ale amang na patudo mo do din nasida akasi rokap nito din na barko lomoni roham na sepada do nasida molo nang selesai do yakay anak nami siyan perkuliahan ale Tuhan siya nakasikolana na mga luluy karejo ale Tuhan asi maruham patudo mabar karejoan di nasida o barko akasikola na ulimpuruan di nasida ale amang nabasa nang hami pesongon na dua-dua ale Tuhan di rumah tangga nami totong do mangido hami hagugon siyan ho ale Tuhan pargugoy hami asaboy di binahami nang nami tudalan longon ni roham ale amang nang huria nami ope huria hagabe pesising amang arajaw na ale amang totong do pasaton nami tuhon adong do pe program nami nai tu pembangunan ale Tuhan na suberes do pe alani tupahi hami sude ruas ni hagabe peo na ale Tuhan asaboy hutupahi nami asaboy mahami marsorak-sore ale Tuhan marlas ni roha membangun gereja mon ale Tuhan asi maroham ale amang nang negara nami ope totong do pasahaton nami tuhon dia kana masa nang hoboto kami na masa ale Tuhan sipatang mabir do kami alay molo maboros do kami ale Tuhan na pos do nami pemimpin nami siang mulai na siang jijang presiden nami do akajajaran na sampai pemimpin na terendah ale Tuhan tuho mo pasat kami asa totong na sida maporos do ale amang marahan negara nami on ale Tuhan tunadinggan nang huriam pe Tuhan akan na dia pe marserak diliak ko tibion do nga ni mahami ale amang nabasa asi maroham tuho mo pasat kami diri nami mole ate madiho ale Tuhan dia kadu sa pangalason nami na usang ajahami do na usang ajahami
Kasih rohamale Tuhan se samai asa taluk do pehami de do pangu makiring pasu-pasu nanen si pasahatom Tuhami. Nang dinalang mula peno kami se joromona le Tuhan pataru mahami to keluarga nami baju pada bagasan las neroha. Nang dimorgi nompele Tuhan napiak kami di podoman nami tuho mau pasahat kami diri nami ale amang damasa masuko asa dumwa mudo pehami mangulang-ulang nami nahopar tulong moderoha. Tangiang pangiduan nami anu pasahat nami matuho marhiteti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian berbeda nomor 110 itu laos tapasahak ma piliatan. Tatangyak koma pilihat tahun tua dopani di bata martangi yang makita. Ale di bata amanami na di banua gijan. Hodo harorwan di salukut sileho-leho na dengkan. Dohok nasa uli bangsa na mauli utus. Hupasahat tami maasyan na nilihon mi itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may kebuak na khusus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko para sa kami pilihanon patipulhon harajomu di tengah-tengah ni huriam lohok di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam kirkir kami madok mauliate Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmadok mahita di tangiang hato patai alea manami na di banua kijan saya pinar badia magwarmu saya romah rajamu saya sal Allah meneroham di banua tungaun sumana di banua kijan lehon matu kami sedari yang hangungan siapa saya sama dosa nami sama panasan nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unak kami tugi hotu pangucunan lalu amahami siapa ngaku ay horona punah harajau dohot bagugu rodi hasil akon saliling amin. Asin rohani itu kata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata kami. Dohot para seorang ni todi perbedia ima. Nama dongani kamu salukutna. Amin. Horasma dihita salukutna. Ti adong buah-buah senda tuluwek lekai patikian ti adong buah-buah.